Los retis, una velada al lado de la fogata. Están compartiendo entre primos No, yo no voy para atrás. en la casa de la Meme. Rebota. Así. Dos. Lleva el espalda también. Ajá. Conversando entre ellos. Les quedó muy bonita su fogata. No sabía que estabas despierto ya. Les ha quedado muy hermosa su fogata. ¿Dónde estaba triste? Juan, ¿dónde estaba triste? ¿Vas a echar también? Ahí. ¿Sabes cuál es lo malo del calor? Cuando recibes por frente, tu espalda se enfría mucho. Y te enfermas o te puedes... Espera, mando. Wow, eso boom. Alguien puso palo mojado. ¿Quién puso palo mojado? Está que más tú que fuego. En tus palos. ¿Quién puso palo mojado? Mi palo lo dejé acá. Yo también lo dejé Yo acá. también lo dejé acá. Yo también lo dejé acá No y sé, lo pero- metieron. Yo Tú nada me más. metiste todo. ¿Dónde metí el mío? ¿Y tu palo estaba mojado? Pelea porque a mí me quedó palo mojado y por eso fue que explotó. Lo habíamos lavado para poner. ¿Y por qué la lavado? Los bañuelos. Está más atrás. ¿Qué? Yo también el mío. El mío Sí, también vas está atrás. abajo, como se prende. Sí, está rico. Punto. Por eso va a saltar. Yo decía, no, ya, ahí nomás. Fuera, va. Estás como que es una cuidado. Que gasta. Es porque está mojado el palo, pues. ¿Sí? Sí. Está